A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangc Zou oc. Yie ganh se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix dongh mbuo oix nyei mv fih hnangv. Nyungc baav mbuo nzengc-nzengc camv dongh wuov, da'faanh mbuo mienh oix nyei naaic, oix longx nyei jauv oix bun mbuo laanh caux laanh longx nyei mv maaih haaix nyungc naaic, haaix dauh yaac fih hnangv nyei oix. Mv baac aengx mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei oix mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo oix zuqc hoqc hiuv gorngv mienh oix nyei caux mbuo oix nyei se maaih haaix nyungc fih hnangv, maaih haaix nyungc mv fih hnangv nyei fai. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv taux dopc wuov joux waac. Dopc se maaih dopc siqv, dopc yangh, dopc maeng, dopc jieqv, maaih dopc lai, dopc gueix, dopc mbei nzing oc, maaih ziex nyungc dopc nyei. Mbuo gorngv dopc naaic, mbuo gorngv douh. Douh se benx dopc wuov joux waac oc. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc orqc, liuz dangh mbuo maanc gorngv. Dongh gaengh ngaapc hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maaic, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux gouv jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnangv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dongh ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, hoic hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx guh hanh nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux ndau waac gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix se mv fih hnangv. Mbuo mv zuqc gorngv nyungc camv, mbuo gorngv taux oix nyanc nyei jauv. Da'baav mienh oix nyanc gaam, da'baav mienh oix nyanc nzaaih, da'baav oix nyanc zaamv, maaih deix oix nyanc sui, nyanc mbiaatc. Hnangv naaic nor, daaih dongh wuov yienv lai, daaih dongh wuov caeng lai, daaih dongh wuov bunh lai mv baac mbuo heuc mienh seix, se gorngv ninh nyanc zuqc sui nyei mienh, ninh gorngv sui mv gaux. Aav dangh nyanc zuqc nzauv nzaaih nyei mienh, ninh gorngv nzauv mv gaux. Aav dangh nyanc mv duqv sui, nyanc mv duqv nzaaih nyei mienh mbuo gauh yietc fatv aqv. Naaiv se ninh mbuo nyanc mv duqv, naaiv se nongh jiex ndaangc mingh, nzaaih jiex ndaangc fai mbiaatc jiex ndaangc, sui jiex ndaangc, weic zuqc ninh nyanc caux mbuo nyanc nyei mv fih hnangv. Liuz nor maaih deix se benx ndau waac mbuo oix nyei ga'naaiv, da'baav se oix setv naaic siqv nyei, njang nyei fai yangh nyei, mv baac da'baav se mv oix hnangv nor. Da'baav se oix jieqv nyei fai hmuangx-hmuangx nor wuov nyungc waac. Hnangv naaic mbuo yaac mv haih gorngv, gorngv meih nyungc mv nzueic, ninh buatc nzueic, meih buatc mv nzueic. Yie buatc kuv, meih buatc mv kuv, naaiv se mbuo mienh oix nyei mv fih hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh, se gorngv mbuo oix biux mengh taux gorngv mbuo hnangv haaix nor hnamv mienh, mbuo zuqc maaih za'eix zoux bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh, se mv zeiz gorngv ei yie oix nyei. Se gorngv ei yie oix nyei zoux daaih nziex ninh buatc gorngv naaic se mv zeiz gorngv hnamv nyei jauv. Mv baac se gorngv ei ninh nyei eix, mbuo yaac buatc naaic buatc haaix jangx mv zeiz hnamv nyei jauv. Mv baac mbuo oix zoux bun haaix dauh nor, mbuo oix zuqc doix jienv dauh nyei eix zoux, zoux horpc dauh nor ziouc horpc mi'aqv. Hnangv maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc, maaih mienh heuc daaih fai maaih mienh mborqv dienx daaih, mbuo caux ninh gorngv waac, mbuo hnangv nor dau, mbuo haiz jienv wuov bung nyei waac liuz, mbuo hnangv nor dau jienv mingh. Ga'hlen wuov dauh yiem ga'hlen, ninh mv hiuv gorngv mbuo gorngv haaix nyungc fai wuov dauh gorngv haaix nyungc. Ninh haiz deix baav mbuo nyei waac joux waac norm hnangv. Ninh yaac oix tengx jienv mbuo dau wuov dauh mienh naaiv, ninh longc qaqv gorngv ninh nyei jauv daaih. Mv baac mbuo buatc naaic se mv doix aqv, mv doix dongh waac mbuo oix gorngv nyei wuov deix wuov. Hnangv naaic nor, yie buatc horpc zuqc hnangv nor gorngv, mv baac ninh buatc horpc zuqc hnangv wuov nor gorngv. Nzunc baav laaix gorngv waac nyei jauv mv baac zoux bun mbuo haih nzaeng jaax nyei yaac maaih nyei, weic zuqc mv fih hnangv zeiz nyei saah. Se gorngv i hmuangv nor mbuo dorh fu'jueiv fih hnangv nyei. Da'faanh maac gorngv mv duqv, zoux mv duqv, nyanc mv duqv, mv baac diex gorngv duqv nyei nor, aav dangh laaix deix jauv mbuo mv baac haih nzaeng jaax nyei. Liuz nor, ziex nyungc jauv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mienh hnangv haaix nor hnamv, mienh eix haaix nyungc jauv mbuo cingx daaih ei jienv wuov zoux duqv horpc. Mbuo mv haih bangc yietc dauh mienh liuz ziouc dingc nzengc yietc zungv se hnangv nor. Weic zuqc ziex nzunc mbuo ganh mangc gaax mbuo domh mienh maah, mbuo juangv daaih, mbuo kungx gaav laaic zoux fu'jueiv yaac juangv nyei liuz, mbuo longc qaqv nyei zorqv lui-siouv nyei, hoz nyei, jorm nyei lui-houx qaqv mingh jaa bun fu'jueiv, qaqv mingh opv fu'jueiv. Mv baac fu'jueiv naaic ninh mbuo maiv juangv, weic zuqc ninh mbuo yangh jauv tiux jiex mingh tiux jiex daaih, ninh mbuo yuoqv nyei, ninh mbuo jorm nyei. Mbuo domh mienh mv duqv tiux, mbuo kungx gaav laaic zoux fu'jueiv hnangv mbuo. Mv baac mbuo mv jangx taux faix nyei ziangh hoc maaih ziex nzunc mbuo mv baac maiv kangv zuqv lui-houx hoz. Ninh fonv fonv maiv, ninh mv benx yiem orqc, ninh zuqv daaih hoz daaih mbuoqv mbuoqc wuov, dongz yaac mv benx dongz, zoux haaix nyungc yaac mv mbienc nor maah, liuz mbuo mv oix zuqv. Dangh buoz njormh nyei ziangh hoc weic zuqc fu'jueiv naaic ninh mbuo gorngv, lungh hnoi zanc ninh mbuo ziangh hnoi tiux, dangh lungh muonz zanc yietv dingh yietv bueix njiec nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo nyei hanc cuotv. Liuz ninh mbuo ziangh hnoi tiux naaic zoux bun ninh bueix njiec, ninh nyei sin jorm nyei, ninh mv nangc ndongc wuov nyei namx. Mv baac mbuo domh mienh za'gengh haih namx gormx fiungc aqv. Mbuo longc qaqv nyei tengx fu'jueiv jaa suangx. Mv baac fu'jueiv kungx ndamc guangc hnangv zeiz nyei saah. Weic zuqc naaiv mbuo kungx mingh zorqv mienh daaih oix bun mienh beiv mbuo liuz, oix bun mienh hnangv mbuo liuz, mbuo zoux daaih doix mienh naaic, doix daaih mv hnangv liuz zoux bun mienh maiv oix aqv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc hiuv, hoqc hiuv taux mienh nyei eix. Da'baav mienh eix zuqc naaiv nyungc cing nyei ga'naaiv, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv zorpc camv. Da'baav mienh se haaix nyungc ga'naaiv ndaang, haaix nyungc laapc liuc oix zorpc nzoih nzengc, weic zuqc ninh haiz hnangv nor kuv, maaih dauh haiz hnangv nor mv kuv. Hnangv naaic mbuo buatc nyei, mv baac se mv zeiz hnangv mbuo oix wuov nzengc oc. Mbuo aapv fu'jueiv nyei ziangh hoc, fu'jueiv mv muangx, mbuo gorngv naaic fu'jueiv norm hoz. Mv baac mbuo yaac mv jangx taux gorngv fu'jueiv maaih fu'jueiv nyei eix nyei. Mbuo kungx mingh gorngv ninh mbuo mv duqv oc, weic zuqc mbuo aapv gorngv ninh mbuo, ninh mbuo mv haih daux nqaang caux mbuo nzaeng zungv longx aqv. Mv baac mbuo kungx gaav laaic zoux mbuo zoux duqv horpc nyei. Hnangv naaic nor mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc samx mangc dangh dauh mienh, dauh mienh nyei eix se hnangv haaix nor. Da'baav mienh gorngv waac coux louz nyei mienh, mbuo caux ninh gorngv haaix nyungc yaac duqv nyei yiem ndor. Hi hi ha ha gorngv nziaauc mv benx haaix nyungc oc, mbuo gorngv nziaauc duqv nyei. Mv baac da'baav mienh se gorngv ninh ziangh daaih, Ninh maiv oix nyungc jauv, se gorngv mbuo hnangv naaic caux ninh gorngv, aav dangh ninh mbuoqc mv duqv liuz naaic, zoux bun mbuo za'naaic caux ninh za'naaic caux mv jorm liuz, dieh nzunc ninh mv oix caux mbuo nziaauc. Fai aav dangh laaix mbuo nyei waac ca'bouc gorngv jatv nziaauc nyei waac mingh ziqc zuiz zuqc ninh aqv. Weic zuqc ninh nyei eix se muonc diqv dien nyei wuov nyungc wuov oc. Dauh baav mienh se hnangv haaix yaac duqv nyei. Dauh baav mienh se yietv buangh doic naaic, laanh caux laanh haih nziaauc, mv baac dauh baav mienh se maiv haih. Weic zuqc mbuo mienh nyei eix mv fih hnangv, fiem-fingx mv fih hnangv. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh waac Ziouv ganh bun mbuo maaih nyei oc. Hnangv naaic nor, mv gunv mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh, benx zuqc beqv nyei mienh, benx zuqc suonc nyei mienh, benx zuqc ndo waac gorngv jatv henv nyei mienh, fai benx zuqc zanc-zanc nzauh, hnamv haaix nyungc yaac kungx haiz guaax hnyouv nzauh nyei mienh, mv deix yietc zungv nyei fiem-fingx benx ndo waac Ziouv ganh bun mbuo ziangh daaih hnangv nor. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv, mv gunv yie benx haaix nyungc mienh. Liuz dongh waac mv benx wuov bung ndau mbuo goiv daaih liuz aeqv, longx nyei wuov bung ndau mbuo haih dorh daaih longx. Liuz aeqv, lomh nzoih laanh ceix laanh liuz haih zorpc duqv njiec doic oc. Dangh mbuo dingh muangx dangh nzung oc, liuz dangh mbuo aengx gorngv. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fuqv haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv zuqc se hnoi ziouc goux jienv yie mbuo nyei maengc mingh. Mienh muoz-doic, mv gunv mbuo mienh se mv fih hnangv, mv baac maaih yietc nyungc dongh mbuo fih hnangv nyei se mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc huv doic, qiemx zuqc mienh a'hneiv mbuo, qiemx zuqc mienh hnamv mbuo, qiemx zuqc mienh korv-lienh mbuo. Meih ganh yaac qiemx zuqc, zeiz nyei saah? Yie ganh yaac qiemx zuqc. Weic zuqc naaiv se mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei jauv. Ninh benx ndau waac yiem gu'nyuoz hnyouv ndo nyei wuov nyungc dorngx oc, mv zeiz gorngv yiem ga'nyiec mbuo mangc duqv buatc nyei dorngx. Yiem ndo nyei dorngx mouz laanh mienh qiemx zuqc mienh zoux longx bun mbuo. Aengx yiem aengx gauh ndo naaiv, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc dauh Njoux Ziouv, qiemx zuqc dauh mbuo kaux. Yiem hnyouv maaih lamh kaux, yiem lingh wuonh maaih lamh kaux, aengx caux yiem mbuo seix zaangc mbuo maaih lamh kaux. Naaiv se mbuo mouz laanh mienh haih qiemx zuqc naaiv nyungc jauv oc. Liuz nor hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh mbuo mv bieqc hnyouv mienh hnangv mbuo beiv hnangv zinh ndaangc fu'jueiv nyei ziangh hoc. Haaix nyungc mbuo lai mbuo maiv oix nyanc, domh mienh kungx aapv mbuo nyanc wuov nyungc lai, kungx gorngv naaic se kuv haic, heuc mbuo seix aax, mbuo yaac mv oix seix. Gorngv yietc nzunc i nzunc nor mbuo haiz youx nyei, mbuo haiz maiv oix muangx, mbuo mv oix bun ninh aapv mbuo. Nor gorngv naaiv kuv nyei se nyanc gaax, naaiv kuv nyei nyanc zoux ndie, naaiv kuv nyei meih mv nyanc, dieh hnoi meih nyanc zuqc gorn daaih nor meih lorz gorn yaac lorz mv duqv aqv. Nqa'haav hingv mbuo seix lorz mv duqv nyanc aqv. Domh mienh ei ninh mbuo hnamv daaih nyei jauv, ei ninh mbuo buangh jiex daaih nyei jauv liuz ninh mbuo gorngv deix waac. Liuz mbuo haiz haaix jangx zoux mv cuotv hnyouv nor. Mv baac aav dangh taux ziangh hoc mbuo nyei hnyangx-jeiv taux ninh mbuo wuov norm ziangh hoc nor, mbuo yaac haiz hnangv nor haih aapv fu'jueiv nyei oc. Naaiv se benx ndau waac domh mienh nyei eix caux fu'jueiv nyei eix. Fu'jueiv nyei eix naaic ninh mbuo oix maaih ninh mbuo ganh nyei doic, maaih ninh mbuo ganh nyei dorngx, maaih ninh mbuo ganh nyei sic jeiv nyei ga'naaiv. Gorngv taux sic jeiv mbuo mienh zinh ndaangc yiem mbong nyei ziangh hoc, mbuo zoux liangx zoux ndeic mbuo mv baac se gorngv yietv hlo deix mbuo haih zoux gong aqv, zoux gong henv naaiv nor, domh mienh yaac bun mbuo zoux sic jeiv ndeic zeiz nyei saah. Mbuo ganh zuangx mbuo ganh nyei buonc, mbuo ganh siou liuz mbuo ganh maaic, maaic liuz benx mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mv zuqc bun nqoi, mv zuqc maeqv bun haaix dauh. Naaiv benx sic jeiv nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo oix hiuv duqv mouz laanh mienh. Ninh mbuo gorngv taux mbuo mouz laanh mienh naaic, mbuo nyei hnyouv haaix jangx maaih norm forv-zeih. Maaih forv-zeih liuz guon jienv zorqv dauh gaengh nqaapv jienv zietc nyei. Se gorngv meih longc maiv zuqc forv-zeih mingh koi ninh nyei norm dorngx hnyouv gaengh nor, meih koi dongh haaix ninh yaac mv nqoi. Hnangv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv nyei hnyouv nyei forv-zeih se dongh haaix norm. Se gorngv ziangh biongc nyei camv nyei mv baac se gorngv meih ginv maiv horpc, meih ziangh hnoi nyei yiem wuov koi yaac koi mv nqoi. Se gorngv horpc nor meih yietv koi jatc ninh ziouc nqoi wuov zanc mi'aqv. Hnangv nor nor, mbuo baamh mienh naanh aqc duqv laanh, mv haih bieqc hnyouv laanh nyei mv baac meih hiuv nyei fai Ziouv Tin-Hungh dongh zeix meih cuotv daaih wuov dauh Ziouv wuov, wuov dauh ninh bieqc hnyouv meih. Ninh hiuv gorngv meih se benx haaix nyungc mienh. Meih hnamv nyei jauv se hnangv deix nor hnamv. Meih oix nyei jauv se hnangv deix nor oix. Naaiv se Ziouv ganh hiuv duqv liuz Ziouv ganh bun meih daaih hnangv naaic nor bieqc hnyouv meih jiex se dongh naaiv dauh aqv. Liuz hnangv naaic Yesu se daaih oix benx mbuo nyei kuv doic. Ninh oix benx meih nyei doic. Se gorngv maaih ziangh hoc meih haiz hnamv mv cuotv, maaih ziangh hoc meih haiz jangx domh mienh mv bieqc hnyouv meih, maaih ziangh hoc meih haiz meih ganh nyei muoz-doic mv hiuv duqv meih, maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei gorngv waac mienh yaac haiz mv bieqc hnyouv mbuo, dongh mbuo haiz ndoqc nyei ziangh hoc, dongh mbuo haiz mangc haaix yaac maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, oix mbuox meih jangx jienv maaih dauh Ziouv Yesu dongh wuov ninh bieqc hnyouv meih. Ninh hiuv duqv gorngv meih se buangh zuqc haaix nyungc sic. Ih zanc meih hnamv nyei jauv hnangv haaix, meih nyei hnyouv ndongc haaix nyei mun, meih ndongc haaix nyei ndoqc, ndongc haaix nyei mv maaih dorngx kaux, naaiv ninh hiuv duqv nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv meih haaix zanc meih qiemx zuqc kuv doic, meih gunv jangx jienv wuov dauh Yesu se zoux meih nyei kuv doic. Ninh se zanc-zanc hnoi-hnoi haih mbienx duqv meih nyei. Mv gunv meih mingh haaix, haaix norm dorngx dongh wuov a'nziaauc doic mv haih caux meih mingh, mv baac ninh haih caux meih mingh nyei. Se gorngv meih kouv nyei ziangh hoc, a'nziaauc doic mv maaih doic biaux fai guangc nzengc, mv baac ninh corc se yiem jienv wuov, ninh mv biaux meih mingh haaix. Mbuo buangh jienv nyei mv benx nyei sic, ninh yaac caux meih yiem wuov. Meih buangh zuqc njien-youh a'hneiv nyei sic, ninh yaac caux meih yiem wuov. Dongh wuov dauh Ziouv ninh mv guangc meih. Ninh mv hnangv ndau wuov baamh mienh. Baamh mienh se mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih jorm nyei ziangh hoc ninh caux mbuo. Aav dangh maaih namx, maaih zeqc naanc, maaih kuonx naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo lorz jauv simv fai ciex fai haih wingc biaux nyei, mv baac wuov dauh Ziouv ninh mv biaux meih oc. Weic zuqc Ziouv ganh gorngv ninh zoux mbuo nyei kuv doic. Liuz ninh oix zanc-zanc caux mbuo yiem, weic tengx mbuo, weic beu mbuo, yaac weic caux jienv mbuo haih borngz duqv hingh mbuo buangh nyei sic. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc mbuo zuqc borngz. Hnangv ndau wuov doqc sou nyei mienh maaih doqc sou nyei jauv mbuo oix zuqc borngz. Zoux gong nyei mienh maaih zoux gong nyei jauv oix zuqc borngz. Dorh fu'jueiv nyei mienh maaih dorh fu'jueiv nyei jauv oix zuqc borngz. Mv baac mbuo mouz laanh mienh borngz nyei jauv, jangx jienv maaih dauh oix zanc-zanc tengx mbuo, mbuo mv dungx zorqv ninh patv guangc, yaac mv dungx cih cuotv ninh oc. Weic zuqc se gorngv mbuo cih cuotv naaiv dauh Ziouv nor, mbuo naanh lorz mv duqv haaix dauh kuv gorx-youz hnangv nor. Gorngv taux naaiv jangx zuqc mbuo mienh maaih diuh nzung ninh gorngv taux, zungv maiv maaih gorx-youz hnangv njoux Ziouv Yesu. Maiv maaih ndie-sai hnangv njoux Ziouv Yesu. Maiv maaih muoz-doic hnangv njoux Ziouv Yesu. Maiv maaih njaaux leiz nyei fin-saeng hnangv Ziouv Yesu. Weic zuqc ninh se benx mbuo nyei kuv doic, ninh zanc-zanc oix caux mbuo yiem, zanc-zanc oix muangx haiz mbuo gorngv waac. Gorngv taux gorngv waac, mbuo dorh gu'nguaaz mienh mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc, guangc ga'haih gorngv waac mbuo qaqv caux ninh mbuo gorngv, qaqv njaaux ninh mbuo gorngv waac. Aav dangh ninh mbuo hlo dien, ninh mbuo haih gorngv diqv dien waac, haih njiouv deix nzuih, mbuo oix muangx ninh mbuo gorngv waac. Maaih deix ninh mbuo gorngv daaih mv junh, maaih deix la'guaih louc mbietc, la'guaih njiouv nzuih hnangv, mv baac mbuo haih kuh muangx nyei, oix muangx ninh mbuo gorngv waac. Tin-Hungh se hnangv nor, ninh mangc mbuo se benx ninh nyei fu'jueiv. Da'faanh mbuo haaix zanc njiouv nzuih gorngv waac, se gorngv meih siang-sienx nziex meih gengh haih daux gaux ndaauv yaac mv haih daux gaux camv, mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc waac, hnangv deix nor jiez gorn, hnangv deix nor setv mueiz, mv benx haaix nyungc. Ziouv oix muangx meih hoqc caux ninh gorngv waac oc. Weic zuqc caux ninh gorngv waac se benx yietc nyungc za'eix dongh waac zoux bun mbuo haih zuoqc ninh, hiuv duqv ninh, yaac muangx duqv haiz ninh nyei qiex wuov nyungc eix leiz wuov. Se gorngv mbuo zanc-zanc jienh caux ninh gorngv waac nor, ninh yaac haih mangc duqv hiuv nyei gorngv mbuo ndau waac gorngv nyei se benx haaix nyungc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh njiouv nzuih nyei ziangh hoc naaic, ninh nyei maa haih muangx duqv cuotv ninh fu'jueiv nyei waac nyei, ganh dauh muangx mv hiuv. Maaih deix ninh gorngv daaih ziangh lapv nyei ndaauv nyei, ga'hlen nyei mienh oix kuh jatv nyei lorqc, muangx mv hiuv naaic ganh naaic gorngv haaix nyungc ga'naaiv muangx mv hiuv. Mv baac se gorngv haaix dauh benx maa nyei mienh, ninh muangx liuz ninh haih muangx duqv cuotv nyei gorngv fu'jueiv gorngv taux haaix nyungc jauv. Ziouv zanc-zanc baeng normh muangx jienv mbuo caux ninh gorngv waac nyei. Hnangv naaic gunv meih nyei eix hnangv deix nor, Ziouv hiuv duqv meih nyei eix. Ziouv yaac oix caux meih zoux doic. Ziouv yaac oix caux meih benx juangc jauv nyei mienh. Se gorngv juangc jauv nyei mienh, ndaamv-jauv mbuo buangh zuqc jorm, buangh zuqc namx, Ziouv zungv oix caux meih, tengx meih, caux jienv meih borngz taux jiex deix yietc zungv nyei sic. Se gorngv gorngv taux mbuo yiem baamh gen mbuo daaih biaux mv ndutv naaiv lorqc. Mv baac Ziouv yaac gorngv mbuox mbuo, ninh mv zeiz heuc mbuo biaux. Ninh yaac mv duqv zorqv mbuo yiem baamh gen cuotv mingh, mv dungx yiem naaiv baamh gen fai mv dungx caux baamh gen nyei mienh yiem. Weic zuqc mbuo daaih zuqc yiem naaiv baamh gen, yiem njiec baamh gen hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh liuz aeqv, bun mbuo haih yiem duqv, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv deix nor haih laamz duqv jiex mingh, hnangv deix nor haih cau duqv mbuo nyei zaux jiex mingh. Liuz bun mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mv baac maaih Ziouv nyei njien-youh. Liuz Ziouv gorngv ninh nyei njien-youh caux baamh gen maiv fih hnangv. Ziouv bun nyei caux baamh gen bun nyei mv fih hnangv. Hnangv naaic mv hiuv gorngv meih seix jiex mueiz nyei fai? Ziouv nyei baengh orn, Ziouv nyei njien-youh. Naaiv nyungc njien-youh se mv zeiz yiem gorngv meih maaih haaix nyungc longx haic nyei fai, meih nyei saeng-eix wangc haic fai, meih nyei sin zaangc wangc siangx haic fai, fai meih mv douc hnoi meih nyei saeng-eix zornc duqv camv haic fai. Mv zeiz yiem deix sic, mv baac yiem mbuo caux Ziouv nyei jiu tong doic nyei jauv. Liuz zoux bun mbuo caux ninh ziouc haih benx ndau waac kuv doic oc. Liuz mbuo nyei hnyouv, mv gunv mbuo mv maaih baamh gen maaih nyei ga'naaiv, mv baac mbuo haiz hnyouv njien-youh baengh orn nyei. Naaiv se benx ndau waac Ziouv oix bun mbuo nyei, oix bun mbuo seix mueiz, seix dangh ninh nyei naaiv nyungc baengh orn, naaiv nyungc orn-lorqc Ziouv maaih bun mbuo nyei oc. Baamh gen se mv maaih. Baamh gen nyei baengh orn se yiem ndau waac, yiem mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc nyei, dongh nyungc baengh orn se maaih dangh baav, njien-youh dangh baav. Maaih deix ih hnoi mbuo njien-youh, mbuo jatv, mv baac njang hnoi nziex mbuo buangh sic mbuo oix zuqc nyiemv. Mv baac dongh mbuo oix zuqc nyiemv nyei ziangh hoc, Ziouv gauh oix nitv fatv meih oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic nor, mbuo mangc gaax mbuo nyei eix, mangc gaax mienh nyei eix hnangv haaix nor liuz, mbuo lomh nzoih bieqc mingh lorz Ziouv liuz, Ziouv oix tengx mbuo zorc dongh waac haaix norm dorngx mbuo nyei eix horpc zuqc zorc nyei dorngx, mba'piatv nyei dorngx oc. Hnangv naaic nor mbuo ih hnoi gorngv njiec nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi doh naaic, Mbuo mingh dorngx jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn. Yie oix mbuo yietc zuangx mienh muoz maaih nduqc dauh Ziouv, haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih njoux mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 0776. Kuing 95 685 0776. 095 685 4776. 095 685 4776.